วันนี้อาหารแม่บ้านไม่รู้ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะแม่บ้านขี้เกียจออกไปย่างค่ะมันร้อนแม่บ้านทำแบบง่ายๆเนาะใส่เกลือซีอิ๊วแล้วพริกไทยเนาะเราจะหมักแบบนี้แหละค่ะ We're gonna marinate it. I have a half of a teaspoon kosher salt in there, about 1 teaspoon soy sauce, 1 teaspoon black peppers, 1 teaspoon sugar. I'm also gonna add dark soy sauce for colors. It's also have a little sweetness in this. So I don't need a whole lot. I want mine to look like it's got that brown caramelized texture or color. About half a teaspoon garlic powder. เขาเรียกอะไรกระเทียมฝุ่นเนาะ And then we're gonna mix. And then we're just gonna let it cook. I'm gonna cover this all the way. And I'm just gonna let it cook on medium heat. It will also be tender as well, kind of like a slow cook. Not stew, not grill, but in between. So we'll see how it turns out. Okay, so now I'm gonna add about 1/4 cup of water. บ้านเติมน้ำเข้าไปเนาะประมาณ1/4แล้วเราก็จะคลุกไปแบบนี้เนาะประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า40นาทีเนาะ We're gonna let it cook all the way cover with the lid for another maybe 30 to 40 minutes and we'll see how it turns out. Okay friends, there's a trick of cooking this. If you want the pot to produce a lot of liquid, you put it on medium heat and cover it all the way. If you want to reduce the liquid in the pot, you turn it on high and leave the lid crack open. So I still want this to cook. Another 5 minutes, I will let the liquid dry out. So by doing that, when I want the liquid to dry out, I will increase the heat. And I'm gonna uncover the pot a little bit. Not uncover, but crack the lid open. Just ถ้าอยากให้น้ำมันไหลเนาะพี่น้องกับปิดฝาแจบเลยแล้วก็เปิดไฟปานกลางเนาะเปิดปานกลางถ้าอยากจะให้มันมีน้ำอยู่ข้างในเนาะก็เปิดปานกลางปิดฝาสนิทเลยเด้อค่ะแต่ถ้าอยากให้น้ำมันแห้งเนาะเปิดไฟแรงๆแล้วก็ไม่ต้องปิดฝาแน่นค่ะ Okay. So this is what the meat will look like. It's not exactly grilled, but it's not exactly steamed. It is a lazy way kind of cooking, but it's pretty good. I tasted already. It tasted perfectly seasoned. So if I want to clean my pot, I'm just going to add water to this pot and let it simmer and let it cook. I'm going to let this simmer for another 5 minutes. So this is perfectly seasoned. I tried it already. อร่อยด้วยค่ะเพราะว่าแม่บ้านชิมดูแล้วเนาะ That's all Olivia eats. Okay, baby. Put a few chilies in here แม่บ้านใส่พริกเนาะพริกแช่แข็งนั่นแหละค่ะน้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะแต่ว่า sugar half teaspoon Okay half teaspoon MSG
when I make some Laos food, I use MSG to make the food taste a little better. I don't use it all the time, but sometimes. แม่บ้านปิ้งปลาด้วยนะตำกับจะกินกับตำหน่อไม้ส้มค่ะadd in the big sour bamboo. I bought it from in a container. I just rinse out a couple times. So in here I have cherry tomatoes, some green onions, and cilantro, sour bamboo หน่อไม้ส้มด้วยค่ะกับผักชีต้นหอมเนาะกับมะเขือเทศเนาะภาษาลาวเรียกว่ามักเลน 1 tablespoon fish sauceน้ำปลาด้วยค่ะ1 ช้อนโต๊ะปลาร้าที่แม่บ้านต้มไว้เนาะต้มไว้เพื่อตำส้มตำหั่นแหละแม่บ้านจะใส่2 ช้อนโต๊ะค่ะ That's the cooked anchovy sauce that I cook with some pickled garlic and shrimp paste and some sour tamarind paste I cook in here so everything's cooked. บ่ฮู้ว่าแม่บ้านสิตำถึกตำลาบ่เนาะค่ะเพราะว่าแม่บ้านอันนี้มันบ่แม่นอาหารที่แม่บ้านทำบ่อยๆแม่บ้านก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดแนวใดกินเนาะแม่บ้านก็เลยตำแบบนี้ล่ะค่ะแม่บ้านอยากจะใส่มะเขือแต่กลัวมันจะเจ็บกระเพาะอาหารเนาะช่วงนี้แม่บ้านเจ็บกระเพาะกินไม่ถ้ากินอาหารแข็งๆนิดนึงแม่บ้านจะเริ่มเจ็บกระเพาะแล้วเนาะแล้วชิมดูก่อนโอเคกูดละ thank you นี่เด้อค่ะอาหารแม่บ้านเนาะตำหน่อไม้ส้มค่ะอันนี้ก็ปลาปิ้งเนาะภาษาลาวจะเรียกว่าปิ้งปลาภาษาลาวเรียกว่าปิ้งปลาภาษาไทยจะเรียกว่าปลาปิ้ง อันนี้หมูที่แม่บ้านทำเมื่อกี้เนาะอร่อยด้วยค่ะ very delicious ค่ะอันนี้ข้าวเหนียวเนาะกินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่บ้านชิมให้ดูมันอร่อยนะแม่บ้านอยากอาหารอีสานหรือว่าลาวๆมาหลายวันแล้วเนาะชิมดูค่ะอร่อยแซ่บๆพี่น้องแม่บ้านบ่ได้กินข้าวทั้งวันเลยค่ะไม่ได้กินข้าวเช้าทานมัฟฟินไปครึ่งหนึ่งเนาะอันนี้เป็นข้าวเย็นและข้าวเที่ยงด้วยอร่อยค่ะอันนี้ปลาเกาหลีไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรyellow cracker นี่แหละอร่อยจริงๆอันนี้เนื้อที่แม่บ้านทำเนาะอร่อยมากค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องแม่บ้านหิวข้าวเป็นข้าวเย็นข้าวกลางวันข้าวสารพัดเลยเนาะมื้อนี้แม่บ้านบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลยอร่อยค่ะ sticky rice you eat it with handตำหน่อไม้ส้มเนาะปิ้งปลาพี่น้องแซ่บๆจ้ะกินคนเดียวแซ่บเสยพี่น้อง
มาแล้วค่ะThat match close. That was my second or third year in America. He always make fun of me. I look him up on Facebook. I think he's an art teacher now. He's very feminine. Maครับพี่น้องหิวข้าวมาก I'm so hungry today. This is my lunch and my dinner all in one meal. หน่อไม้ส้มเปรี้ยวได้ใจดี Sorry for my FC who are American. We eat fish and sticky rice. We eat with hands because it is how we brought up. But I don't dig my hand in the soup. But this is how we eat with salad and stuff. Like papaya salad, sour bamboo salad. This is the pork that I cooked. Okay ค่ะแม่บ้านสิบโชว์หมดแล้วเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายโชคดีทุกคนค่ะบ๊ายบาย